E' più bello, più l'otto, più l'otto E poi il numero... Oh, l'otto è il numero? E' il numero precedente E tu? E tu? C'è una scarpa? Oh, no! Occhio potere! Ah! Come me? La fin? Questa è fuori giù Beh... Era fuori giù Gira, gira Oh, Rosy! Bravo, dai! Esci forti, eh! Ma c'è unico Gira la... Gira la... Gira la... C'è un po' bello ieri Questa è un po' No, no, no Questa è un po' Questa è un po' Questa è un po' E' un po' C'è un po' C'è un po' C'è un po' Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.